Halo semuanya, selamat datang di channel Bagulindo Laptop. Dalam video kali ini kita akan upgrade RAM dan juga SSD laptop Asus A43 series. Laptop Asus A43 series ini banyak varian, ada Asus A43e, A43sJ, A43sD, A43sM, dan juga ada Asus A43SA. Ini cara upgrade-nya sama karena memang modelnya juga sama, mainboardnya juga sama, cuman beda di spesifikasi aja. Oke teman-teman, langsung saja mari kita upgrade RAM juga SSD laptop ini. Untuk RAM laptop ini menggunakan RAM DDR3 PC10600 sudah saya siapkan, kemudian juga SSD nya menggunakan SSD SATA, SSD yang bentuknya mirip seperti hard disk. Oke teman-teman, langsung saja mari kita update laptop ini. Untuk update laptop ini cukup mudah, kita tinggal buka tutup RAM dan juga hard disk ini, kita lepas dulu bautnya. Baut sudah terlepas, kita tinggal dorong ke atas tutup RAM-nya. Kemudian ini slot RAM-nya ada dua, ini RAM bawaan, tinggal kita pasang RAM yang sudah kita siapkan tadi. Kemudian untuk update SSD kita lepas dulu hard disknya, kita buka baut ini, ada 4. Setelah baut terlepas, kita geser ini frame harddisknya, kita geser ke kanan, jangan langsung diangkat, takutnya patah soketnya. Kita geser ke kanan dulu, kita geser baru kita angkat. Kemudian kita lepas harddisknya dari framenya. Ini ada baut di sisi kanan dan kirinya, ada 4. Sebelum kita lepas harddisknya, kita cocokkan dulu letak soketnya, takutnya nanti salah. Nah ini seperti ini ya posisinya, ini seperti ini nanti. Tinggal kita pasang SSD nya. Kalau udah, langsung kita pasang lagi SSD ke soket harddisknya.
kita pasang lagi baut-bautnya. Kita pasang lagi tutup ram dan harusnya. Terus kita buat lagi. Teman-teman, sudah selesai, mudah dan cepat sekali. Demikian tadi teman-teman cara upgrade RAM dan SSD laptop Asus A43 series. Semoga video ini bisa bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya.